أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, hitukbal natu' in sataud-taud pupudjihan iban sasanglitan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In mahuli manga ummat al-Islam, muna-muna, hitukbal natu' in sataud-taud pagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin masi-masi pa kitaniyu biyubusan hambuuk dayn ha manga sahalga'-halga' ni'mat biyus sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa ipun niya, amuna in ni'matul hayat. Amuna in ni'mat kabuhi'. Masi-masi pa kita biyubusan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pangumulan ha supaya mapataud pa sin kita in amal ibadat ta, amu in mara natu' siya umalup madtu pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga kiyaulungan sin Allah, hambuuk dayn ha manga matawag siya ibadat, labi awla na muna-muna tuud diyaakan katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in subay kita humati. Hatihun sin kita in pag-agama ta labi awla na, ha supaya kita di' maawam ha parkala' pag-ibadat, ha pag-agama sin kita, ha pagtunay ta sin manga diyaakan katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban damikkiyan kagunahan natu' da isab in panghati, amuna in pagtawagun al-ilm, ha supaya kitaniyu malappas dayn ha kalaungan iban sin kabinsanaan. Manjari manga ipun sin Mahasuchi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk dayn ha manga pangadjiun sin kita ha program natu' ini, ha program sin Majlis Du'atis Sunnah bil Philippines, amuna in nagpaawn kitaniyu pagpangadji' misan da kuman abra internet, mag-live kita, ha supaya masi-masi natu' kaganapan in panghati ta ha tungud sin pag-agama. Manjari in napi' sin kami pangadjiun sin kita, amuna in kitab pagtawagun Thalathatul Usul wa Adillatuha. Amu in biyaktul siya sin guru mulia, hi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. In kitab ini mashhur, mataud dayn ha manga talabatul ilm, in nakalabay kaniya ini sabab amu ini in puunan dayn ha manga usul pangadjiun sin kita, labi awla na ha parihalan sin pag-agama ta. Muna-muna in kitab ini in siya risala, ibaratun an thalathati aqsam. In kitab ini in siya risala, nabahagi' siya pa tung kabahagi'. Muna-muna tiyagnaan niya ha muqaddimah. Damikkiyan in muqaddimah, وهي عبارة على ثلاثة مواضيع، كل موضوع يبدأ بكلمة اعلم رحمك الله. So in kitab ini, panagnaan niya amuna in muqaddimah, amu ini in inut-inutun natu' siya pahamun, hatihun marayaw. In hikaisa, tiyagnaan siya ha muqaddimah. In siya laung na ibara duun ha tu mawadi'. Awn siya tu mawdu'. الأولى في وجوب أربع مسائل. Amu yadtu in panagnaan. Amuna in upat parakala' wajib natu' siya ingatun. In hikaruwa, الثانية في وجوب ثلاث مسائل. Awn isab tu mas'ala in subay natu' siya kahatihan kapahaman marayaw. In hikatu في بيان ملة إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Amuna in pagpasawa bang unu tuud in agama sin Nabi Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. In hikaruwa niya, صلب الموضوع وهو الحديث عن الأصول الثلاثة، فبدأ بأصول الثلاثة. الأصل الأول عن معرفة الله، ثم الثاني عن معرفة الدين ومراتب الثلاث، ثم الثالث عبارة عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم باختصار شديد. So, in hikaruwa amuna in pagbichara ha tungud sin tu usulan ini. Ampa niya tiyagnaan in usulu thalatha, panagnaan siyabbut sin kitab ini amuna in الأصل الأول عن معرفة الله. Ingatun ta in panagnaan umingat sin pagtuhan. Ingatun ta bang hisiyu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa, معرفة الدين. Amuna in ingatun ta in agama ومراتبه الثلاث. Iban sin amu in tu tartiban niya. In hikatu, nalangkum sin kitab ini amuna in ibara ha tungud sin kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sumagawa' bi-ikhtisar. Ha shortcut sadja siya. In kahinapusan niya iban sin khatima sin kitab, فالنهاية ضمنها المصنف بعض قضايا الآخرة. In hikatu amuna in siyabbut in kahinapusan sin kitab yan, sibi'-sibi' da siya. Dayn duun nasabbut in manga parkala' pag-akhirat. Damikkiyan ومنها الإيمان والبعث والحساب. ثم قضية مهمة وهي وجوب الكفر بالطاغوت مع ذكر معناه ورؤوسه. Nasabbut dayn duun in pagpamarachaya, in pag-iman, بالبعث, ha amu in pagpara pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan nasabbut da isab ha kitab yan, in subay kita magparachaya sin awn adlaw paghisab, iban na sin manga parkala' mahalga' subay natu' siya kaingatan, biya' na sin manga pagkufur ha manga sila tau miyamagad ha manga taghut, in manga tau miyamagad ha hawa napsu nila, in manga tau kufurun ta amu in miyamagad ha kabayaan sin manga sila shayatin, iban sin pagpasawa sin tiyap-tiyap maana niya. So bang natu' kitaun ummat al-Islam, awn dayn ha manga kaibanan, laung nila, in pagngan ha kitab ini, Usulus Thalatha. Ampa laung na الاسم الصحيح للرسالة هو ثلاثة الأصول وأدلتها. In kimugdan, tuud, korek da yadtu in imiyan kita al-usulus thalatha. Sumagawa' in labi tuud kumugdan, amuna in ngan sin kitab ini Thalathatul Usul wa Adillatuha. Sabab in yan kiyabayta' sin Ma'ali Sheikh Salih ibn Abdul Aziz Al Sheikh, hafidhahullah, في الوجه الأول من الشريط الأول لشرح متن الورقات. Nasabbut niya in parkala' ilaw sin Sheikh rahimahullahu ta'ala, in Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab له رسالة أخرى بعنوان الأصول الثلاثة. Awn siya laung na kitab pagtawagun Al-Usul Thalatha. In siya رسالة صغيرة أقل من هذا علما ليعلمها الصبيان والصغار، تلك يقال لها الأصول الثلاثة. So, awn manga kaibanan laung nila pagtawagun siya Al-Usul Thalatha. وأما ثلاثة الأصول, adapun laung na in pagtawagun Thalathatul Usul, فهي هذا التي نقرأها. So, amuna ini laung na in risala, amu in pagbasahun natu' siya. ويكثر الخلط بين التسميتين. So, mahilu kita unu tuud, al-usulus thalatha atawa kan thalathatul usul. ربما قيل لهذه ثلاثة الأصول أو الأصول الثلاثة، لكن تسميتها المعروفة أنها Thalathatul Usuli wa Adillatuha. So, bihaun kaingatan ta in correct pagtawag tuud kaniya amuna in Thalathatul Usul wa Adillatuha. So, in siya ini, in al-Usul Thalatha wa Adillatuha, atawa kan Thalathatul Usul, in siya ini biyaktul sin hambuuk Imam Mujaddid kakilahan sin kitaniyu katan. Amuna ini in imam kiyarurugalan sin manga sila ahlul hawa, in manga sila ahlul bid'ah, in karurugalan sin manga ahlul shirk. Apabila magkasabbut na in ngan sin Al-Imam Al-Mujaddid, Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Barid ibn Mushrif At-Tamimi. So, amu ini in complete ngan sin Muhammad, in sin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. So, in pangadjiun sin kita, asal in kitab ini mashhur, mataud dayn ha manga kaulamaan. Amu in manga sila miyamangad ha manhaj sin manga sila salafus salih, mataud dayn kanila in piyagtuyuan nila biyassa in kitab ini sambil nakapaawn sila sin manga sharh ha tungud sin amu in kitab ini biya' na kan Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz. Damikkiyan in Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, in Salih bin Muhammad Al-Hidan, in Sheikh Al-Fawzan. In manga sila ini iban sin manga kamatauran, kaibanan pa dayn ha manga kibarul ulama, amu in nagmatuyu' sila siyarah in kitab sin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sabab sin kalagguan niya yaun nara mula-mula tuud in parkala' sin pagtuhan, in parkala' sin pag-akhirat sin kita, yaun nalalangkum sin kitab Thalathatul Usul wa Adillatuha. Atawa kan amu in pagtawagun sin kita Al-Usulus Thalatha wa Adillatuha. So bang natu' kitaun, muna-muna in kitab tiyagnaan siya sin Sheikh duun ha Bismillahirrahmanirrahim. Asal amu yan in kamaumuhan tuud. Bang kita mabaya' tumagna' maghinang sin hinang marayaw, labi tuud marayaw in katagnaan ta siya, masabbut in ha ngan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala supaya magtataud in barakat sin amu in nahinang sin kita. So mahinang natu' yadtu siya pangaddatan apabila kaw mabaya' himinang sin hinang marayaw, bang kaw mabaya' amu in ganapan pa tumaud pa in barakat hirihil katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyapagbarakat duun ha amu in hinang piyaglugtuan sin kita, muna-muna subay ta siya tagnaan ha ngan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sumahuli, siyabbut niya in muqaddima niya, laung niya, الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. So, amu ini in muqaddima. Muna-muna, siyabbut sin Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, tiyagnaan niya muqaddima sin kitab niya, ha pamudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan in salawat iban salam, pagpangayu' sin salawat iban salam pa Nabi ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban pa manga sila amu in miyamagad ha tariqa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil na sadja maabut pa in adlaw kiyamat. In mahuli laung sin Sheikh, فإن أهم ما يهتم به المسلم. Dayn ha manga sahalga'-halga', subay tuud dihilan kahalgaan sin hambuuk Muslim. وأعظم ما يحرص عليه. In dayn ha manga salaggu'-laggu' tuud in subay niya dihilan kahalgaan, ما له علاقة بأمور العقيدة. Amuna in parkala' awn siya parsugpatan pa parkala' pag-aqida, وأصول العبادة, iban sin manga puunan sin pag-ibadat. إذ سلامة المعتقد والاتباع عليهما المدار في قبول الأعمال ونفعها للعبد. Sabab bang mu siya kitaun, in tiranan hikasalamat sin hambuuk tau nag-i'tiqad iban sin miyamagad duun ha aqida mabuntul, iban napararagbus niya in usul sin manga ibadat, dayn duun in tiranan amu in hikatayma' sin katan sin amu in kakahinang niya, iban makarihil kamumpaatan ha ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وقد أكرم الله هذه الأمة. Mahuli laung niya, miyulliya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ummat ini. وأنعم عليها بما يسر لها من أئمة الهدى. Iban damikkiyan kiyaanughara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha ummat ini in amu in kaluhay ha manga sila a'immatul huda. الذين أناروا الطريق. So amuna in manga sila piyasawa nila in manga karandanan. Iban damikkiyan piyatampal nila in mawajib, ما يجب ويمتنع. Piyatampal nila unu na mayan in manga mawajib hinangun iban unu na mayan in manga piyanglangan. Unu na mayan in manga makadihil kamudaratan iban unu isab in manga makarihil kamumpaatan. في دقيق الأمور وجليلها. فجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. ومن أعظم أولئك الأئمة. So, dayn ha manga a'zam, salaggu'-laggu' ha manga a'imma ini, وأشهرهم, iban amu in labi kakilahan dayn kanila, amuna in Shaykhul Islam وقدوة الأنام الإمام محمد بن عبد الوهاب. Amuna in bang mayan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in aagaran sin kita, labay dayn ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga kabtangan kiyalukis niya dayn duun, amuna in Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. So, dayn ha sabab yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, pangadjiun sin kita, ما يجب على كل مسلم أن يتعلمه. Unu na mayan in manga parkala' wajib ingatun sin tiyap-tiyap Muslim, in subay niya yadtu kahatihan, in subay niya pangadjiun. So, amu ini in panagnaan biyutang sin Sheikh ha kitab niya, bang unu na mayan in manga mawajib ingatun sin tiyap-tiyap Muslim, in subay niya tuud siya pangadjiun. So, laung niya, اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Ingata. So, diyaak kita, bang mu kitaun, fi'il amar, i'lam. Pangadjia, ingata. Kiyaulungan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أنه يجب علينا, in bunnal tuud, in subay natu' tuud ingatun. Mawajib subay natu' siya kahatihan, mawajib subay natu' tuud pagbuhut-buhutan pangadjiun, ingatun, in upat parkala' ini. Hikaisa, العلم، وهو معرفة الله، ومعرفة نبيه، ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. So, in panagnaan biyayta' katu' sin kitab, hipapaingat, اعلم رحمك الله, ingata, kiyaulungan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أنه يجب علينا, in sabunnal tuud mawajib kātu'niyu, in subay natu' tuud kapahaman, subay natu' mapangadji' in upat ini. Hikaisa, amuna in al-ilm. Subay mu ingatun pangadjiun marayaw bang unu tuud in ilmu'. Na unu in pagtawagun ilm? In mattan ilmu', mattan in tau yan, alim, tagapanghati siya, bang niya kiyaingatan na in Tuhan niya. Hikaisa, ma'rifatullah. In hikaruwa niya, subay mu kaingatan in Nabi mu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In hikatu niya, ma'rifatu dinil Islam bil adillah. So ha manga parkala' mawajib, upat parkala' mawajib ingatun sin kita, muna-muna al-ilm. Kiyawajiban, amu in panagnaan tuud, subay mu, subay awn panghati sin ikaw. Sabab bidda', minsan in Allah subhanahu wa ta'ala biyaytaan kita. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Unu, magsibu' baha' in manga sila tau tagapanghati, والذين لا يعلمون, iban sin manga sila tau wayruun panghati nila. Asal yadtu di' magsibu'. So, dayn ha sabab ini, manga palanggungan ha agama Islam, ingatun mu muna-muna ma'rifatullah. Amu yan in mattan ilmu'. Misan pa biya' diin na in taas sin pangadji' mu. Misan pa biya' diin na pila taud na in course natammat mu, naubus mu, nag-graduate kaw. Bang mu tuwan di' da kaingatan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala amu in nagpapanjari kaymu. Di' mu kaingatan in nabi mu. Di' mu kaingatan in pag-agama mu. Wayruun da pus paidda niya. Sabab in labi mahalga' dayn duun muna-muna, amuna in ilmu'. In kahalgaan sin ilmu'. Pasal bidda'. Angkatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in darajat sin manga sila namarachaya kaniya. In manga tau bariman. In manga tau kimakahagad pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin manga sila nanununtut ilmu'. Manga sila awn panghati nila, labi awla ha tungud sin pag-agama. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Iyangkat-angkatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayn kaniyu in darajat sin hisiyu. Bukun in hikataas sin darajat ta bang timaas in ranggu ta. Bukun in hikataas sin darajat ta bang timaud in pangarta' ta, timaud in ahli ta, tumaud in asawa ta, tumaud in anak ta, tumaud in katan. Bukun yadtu, sa' in hikaangkat sin darajat sin manusiya', apabila siya namarachaya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa niya, والذين أوتوا العلم. In manga sila tau nanuntut ilmu', nagtuyu', naglawag sin panghati, labi awla na ha parkala' pag-agama. Manjari manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in panagnaan tuud, subay mawajib ingatun ha upat masail ini, amuna in al-ilm. Amuna in ilmu'. Sabab bidda' yadtu, biya' na sin sambat ta, angkatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in darajat sin manga sila bariman, sin manga sila kimakahagad pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala namamarachaya kaniya, damikkiyan angkatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in darajat sin manga sila utul ilm. In manga sila tau nagtuyu', naglugtu', nanglawag sin panghati, nanglawag sin ilmu'. Sabab bidda' yadtu. Bang mu kitaun, in bang kaw naka-graduate na mastal, awn waktu mag-retired da kaw. Bakas kaw nahinang mayul ha kawasa, bakas kaw nahinang president, awn waktu di' da kaw kumakkal dayn duun in tawag kaymu, ex-mastal, retired mastal, ex-mayor, ex-barangay captain, ex da in tawag kaymu. Sumagawa', bang kaw tuwan nangadji', wayruun sa pagtawagun laung na ex-ustadz, ex-alim. Sa' maramu sambil madtu pa lawm sin kubul. Damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kita. In muna-muna laung sin Rasul, in tau, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. In tau apabila siya mapatay na, mabugtu' na in katan. Bima'na, di' na kaw makapaghinang pa. In tau miyamatay na, misan pa biya' diin in baya' niya magsambahayang didtu ha lawm sin kubul, di' na. Wayruun na pagsambahayang, way na pagpuasa, way na pag-ibadat. إلا من ثلاث, buwat malaingkan hatu ini. In tau bang siya miyatay. إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Mabugtu' na in katan sin amal niya. إلا من ثلاث. صدقة جارية. Hikaisa, bang awn sadaqa jariyah nahinang mu. Nakapatindug kaw masjid, nakakali' kaw bi'ir, nakakali' kaw kupung, nakapahinang kaw sin paglalabayan tubig, nakaparayaw kaw sin dan, nakahinang kaw sin madrasa, nakahinang kaw sin manga khairat. Amu in makakafaida in kamatauran duun kaniya. Bilang yadtu dayn ha manga sadaqa jariyah. Misan pa in tau giyatusan tahun na miyatay, ha salugay yaun pa in hinang niya yaun, masi-masi, bang awn imuusal in karayawan, makadtu pa tau amu in misan in kiyaawnan niya miyamatay na. In hikaruwa siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أو علم ينتفع به. In kalagguan sin ilmu', misan pa in tau miyamatay na, nakahindu' sadja kaw hambuuk harf, hambuuk harf nahinang tiranan, imingat in tau yan nagbasa. Ubus nakahindu' na isab siya, nakahindu' na isab siya. Amu ini in mattan business salaggu'-laggu'. Amu in wayruun lugian. Bang kaw awn kiyapanghindu' mu, أو علم ينتفع به. Awn ilmu' kiyapanghindu' mu, nagmumpaat ha tau, amu in kiyahinduan mu yan, sambil nakahindu' siya, sambil in tau nakahindu', amu in kiyahinduan mu, makahindu' pa siya, magtataud, awn sadja karayawan. In kalabihan sin ilmu'. In hikatu niya, أو ولد صالح يدعو له. Apabila awn anak mu kiyabin, anak mu salih, sibu' da usug iban sin babai, nabiat mu siya marayaw, na kiyahinduan mu siya sin pag-agama, kiyahinduan mu siya sin amu in manga addat kaul pi'il palangay marayaw, ha amu in pangagad ha agama Islam, damikkiyan, in yadtu apabila sila mangin duwaa mawn kaymu, na in yadtu taymaun dumatung yadtu katu' in ajar taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun na kitaniyu kumawa' imam magparuwaa ha kuwan ta bang awn dapat kita na, manga kaanakan. Bukun na kaw kumawa' pa imam adakala na maggastu pa kaw magpakaun, ubus yadtu sarakkahan mu pa sobre-sobre, ubus in duwaa niya di' mu pa masiguru taymaun, adakala in diyuwaahan niya, baran niya sadja. Bang kaw anak, andu' pangayu' na kaw direct pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw siyamal, pagsiyamal kaw, labi maingat in Tuhan ta magsiyamal dayn kaymu. Bang kaw Tausug, na bukun sadja mag-in-Arab. Bukun sadja Arab. Adakala mali pa in pagbahasa mu na dugaing pa in maana na, amu in maksud niya. So, dayn ha sabab yan, dayn ha manga panagnaan tuud amu in pangadjiun sin kita. In ha kitab Thalathatul Usul wa Adillatuha, ikaisa, amuna in al-ilm. Panagnaan tuud yan, dayn ha manga upat masail ingatun sin kita. Ikaisa, amuna in al-ilm. So, unu in al-ilm? Huwa ma'rifatullah. Subay mu kaingatan muna-muna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in mattan ilmu', ma'rifatullah. Bukun isab kita madtu laung ta pag-ingat sin Tuhan, biya' sin manga sila kaibanan, biya' sin manga sila mutasawwifa, in manga sila tasawuf. Awn waktu nakalandu' na, mabaya' in kaingatan nila, amu in manga ilmu', biya' diin laung na in kaingat mu sin Tuhan mu. Amu in manga tumpukan sin manga sila, manga firqa dalla, amu in mag-utung mawn sin Tuhan. Na laung na hawnu in Tuhan ha baran sin kita. So, mamarahi na yadtu katu', ha pangangad sin kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bang kaw asubuhun, hisiyu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in nagpapanjari katu'. Kaingatan natu' jawaban bang hawnu in tampat niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, 'alal 'arshi istawa. Maluhay in agama sin kita. So, in katan ini piyasasawa na katu' sin agama ta. Piyasasawa na katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, bukun kita magpahunit, maglawag sin Tuhan. Bang hawnu nakatampat in Tuhan, na in kaibanan di' sila magparachaya in Allahu Ta'ala yadtu ha arsh. Biya' na sin manga sila Asha'ira. Di' sila magkahagad. Na laung nila in Tuhan fi kulli makan. Laung na in Tuhan bila makan. In Tuhan bila makan. Di' siya laung na maghajat sin tampat. In Allah Ta'ala tantu di' siya maghahajat sin tampat. Na sumagawa' asal masawa in bayta' katu' sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha tungud sin dat niya. So, damikkiyan in kita amuna hadja in kahagarun ta, in biyayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw na kita magpahunit. Mahinang tiranan, pagbalihan, in kaibanan, sambil pa bihaun, di' na man kaingatan. Laung na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi kulli makan, ha katan isab lugal, laung sin manga sila mutasawwif. So, kamuna-muna kaingatan mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hikaruwa kaingatan ta in Nabi ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Lamud ini dayn ha manga parkala', subay natu' tuud kahatihan. Kaingatan mu, in nagpapanjari kaymu, amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ingatun mu, in manga kangān-ngānan niya, in manga kasipat-sipatan niya, sipat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mapatut natu' da isab yadtu pangadjiun, ingatun. In kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagpangadji' sin sira sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hawnu piyag-anak, kaunu piyag-anak, unu na mayan in manga, supaya makakawa' kitaniyu pangadjian ibar ha kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab itung yadtu dayn ha manga pangadjian katan in kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' ayaw na sadja kita biya' sin manga kaibanan magbutang pa sin waktu, bang kunu magsalsila sin kabuhi' sin Rasul. Ayaw na kita magtartadtu sin manga parkala' yadtu. Sa' pangadjiun ta in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha di' na kaw maghajat pa tartantu tuud waktu. Sa' kiyawajiban kaw yan, bukun sadja apabila umabut na ini ka-12 kasubangan sin Rabiul Awwal, ampa kita magkuyag, ampa kita umingat sin pagkissa sin Rasul ha lawm sin hangkatahun hangkaminsan. Sa' kiyawajiban yan, ha tiyap-tiyap Muslim, ingatun niya in Nabi niya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na bihaun mahunit na, misan in panubu' sin Rasul di' na agun, pila in manga kabataan, tabiya' yaun di' na agun mahapal. Bang hawnu in panubu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in sira. Sa' bang kaw madtu pa manga artista kabayaan nila, hisiyu in ngan hi kuwan, in manga anak niya, in manga apu' niya, in manga katan sin manga fans niya. Amu yadtu in hapal sin kita, ma'al asafi shadid. Na sa' sumagawa', ummat al-Islam, kiyawajiban yadtu, wajib natu' ingatun in Allah subhanahu wa ta'ala. Damikkiyan kiyawajiban da isab kita umingat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in kahinapusan Nabi, kahinapusan Rasul, piyara sin Tuhan ta Rabbul Alamin, mari magpasawa, magpatampal sin agama Islam bilang kahinapusan dayn ha manga naraak sin Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha manga kanabihan, kalu kasugpatan natu' da in pangadjian sin kita. In hikatu niya amuna in ingatun sin kita in agama ta, ma'rifatu dinil Islam. Subay natu' ingatun in agama Islam. Ya, mataud manga agama bihaun in kamatauran, in manga kaibanan nag-aagama, ayaun in manga sila manga Nasara, in manga sila Yahud. Na bang natu' kaingatan in agama Islam, unu na mayan in manga sara', in manga aturan sin agama sin kita, amu in di' na kita makapasud paningud-singud pa kakahinang sin dugaing agama. Sabab awn tartantu sara' biyutang katu', tartantu ha katu' niyu Muslim, amu in nag-aagama ha agama Islam, na mura-murahan ummat al-Islam, kalu kasugpatan natu' da in pagpangadji' sin kita, ha tungud sin Thalathatul Usul wa Adillatuha, ha kitab hi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, piyapagbarakat sin Tuhan ta Rabbul Alamin in kabuhi' sin kita, iban bang mayan dihilan kitaniyu, anugaraan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin kusug iban sin kasay, amu in tumuyu' pa kita humati sin pag-agama ta, tubtub na sadja didtu, insya Allah pagbalikan natu' da kuman, kasugpatan natu' in pangadjian sin kitaniyu, talusun ta in pagpangadji' sin Thalathatul Usul wa Adillatuha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.